ʻAita te UNESCO e faʻahepo ra, hōʻē noa aʻe faʻaheporaʻa. Tā tātou rā mau faʻature, tā tātou mau papa ture, tā tātou mau faʻatureraʻa, tē faʻaʻohipahia. I roto ānei i te parau nō te faʻatureraʻa nō te hiroʻa, nō te tāʻere, e te faʻatureraʻa nō te mau paturaʻa, te faʻatureraʻa nō te pārururaʻa atoʻa i te nātura, terā te mau faʻatureraʻa e faʻaʻohipahia i ō tātou, nā tātou iho. E terā te tumu i haʻamau atoʻahia te tahi tōmite hiʻopoʻa i ʻō nei. Rātou ā te mataara, rātou ā te mau tiʻa arataʻi i te tāpura ʻohipa e tiʻa ʻia ravehia i ʻō nei. ʻIa paʻi e nā mātou i ʻō i Tahiti e faʻaoti. Mea nā roto atoʻa rā i te tāuʻaraʻa parau e teie nei tōmite arataʻi e tiʻa ai. Terā te faʻanahoraʻa. Teie te mea ʻo tā mātou i rave na i Fakarava, 10 matahiti teie nei, e ʻua tere maitaʻi. Tā mātou ia e rave atoʻa nei, ʻō nei, i Raʻiātea nei, ʻia haere ʻāpipiti paʻi te hau fenua e teie nei tōmite arataʻi, e te peretiteni o te tōmite, te tāvana ʻoire hoʻi ia, e ʻua ʻitehia i Fakarava, ʻua tere maitaʻi te reira. Nō te aha ia ʻaita i ʻō nei?